Mary dwi, a dwi'n gweithio fel glanhawr, a chydig yn ôl mi ges i brofiad eitha chwythig yn y gwaith. Mi oedd gen i rywun newydd yn gweithio efo fi, a fi oedd yn gyfrifol am ddangos sut oedd pethau'n gweithio efo. Cymro Cymraeg oedd o, ac yn naturiol mi oedden ni'n siarad Cymraeg efo'n gilydd. Doedd yn bos ni mi weld yn deall hyn. Dyma fo'r hanes. Ga i'ch help chi efo'r dillad gwely yma, please? Dim problem, gymaint haws efo dau dydi. Hello there, hope your first morning's going well. Just to let you know, I'd be grateful if you could speak English with each other while you're at work. Cofia, ar y chwith mae'r platia bach yn mynd iawn. I hope you don't mind, but please don't speak Welsh at work. Ti di gweld hwn? Do'n i'm yn gweld bod y sefyllfa yma'n deg, ac o'n i'n siŵr bod atal rhywun rhag siarad Cymraeg yn erbyn y gyfraith. Felly es i ar y we i weld os fyswn ni medru cwyno rhywun am hyn, a dyma fi'n cwyno yn ffurfiol i gomisiynydd y Gymraeg. Dyma nhw'n edrych ar y peth, a penderfynu bod rheolwr y gwesty wedi ymyrryd efo'n rhyddid ni y defnyddio'r Gymraeg. Rhoddwyd cyngor i'r gwesty, a dwi mor falch o fedru deud ein bod ni nôl yn siarad Cymraeg efo'n gilydd fel oddan ni.